¿Qué tal si la historia oficial sobre la inteligencia fuese un fraude? ¿Y si el genio no fuera un privilegio de nacimiento ni una chispa caída del cielo, sino una herramienta templada en silencio, pulida en la penumbra y usada con precisión despiadada? Muchos lo imaginan como inspiración pura. La musa amable susurrando a poetas y santos, un favor divino, un golpe de suerte, un talento envuelto en gracia. Yo no creo en ese cuento. Genio es ver lo que otros se niegan a mirar, comprender lo que otros no alcanzan y convertir ese entendimiento en ventaja. No es una corona que el destino regala, es una hoja que debes arrebatar, ocultar y emplear antes de que el mundo advierta el peligro que sostienes. Para entender el genio, hay que destruir primero la fantasía de su inocencia. El genio auténtico no es dócil ni cortés, es subversivo, peligroso, un delito contra la ignorancia colectiva. Por eso se percibe como ilegal, porque el mundo teme lo que no puede dominar. Y nada resulta más indomable que una mente que se niega a obedecer sus propias cadenas. Piénsalo. La mayoría no piensa, imita. Aceptan reglas heredadas y verdades dictadas por sacerdotes, profesores y gobernantes. Consumen lo que se les sirve, repiten lo que oyen y confunden memoria con sabiduría. El inicio del genio ocurre cuando tiras a la basura el pan duro de la opinión común y exiges tu propia carne. Empieza cuando dejas de fiarte de las apariencias y comprendes que cada verdad con la que te alimentaron fue diseñada para mantenerte dócil, manejable, inofensivo. Las masas son rebaño. El pastor las calma con cuentos de virtud, ley y orden. El genio, en cambio, mira más allá de la valla, detecta al lobo entre los árboles y se pregunta: ¿para qué pastar, si puedo cazar? Ese es el giro prohibido. Abandonar los relatos fabricados para tu obediencia y empezar a leer el mundo con tus propios ojos implacables. Lo llaman cinismo, pero es el primer sorbo de libertad. ¿Lo llaman peligroso? Y lo es. Aprende esto primero, las apariencias son máscaras. El poder se viste con túnicas de moral para tapar su hambre desnuda. El genio no se deja engañar. Arranca esos velos. Reconoce el sermón del sacerdote como propaganda, la generosidad del político como despojo y la devoción del amante como estrategia. Eso no lo vuelve cínico, lo convierte en soberano. Quien conoce la naturaleza real de las cosas, las gobierna. Mientras unos se arrodillan ante símbolos, el genio pregunta: ¿quién fabricó este símbolo y para qué? Cuando la multitud aplaude, él no aplaude, inspecciona el escenario, a los actores, la luz, la maquinaria escondida. No se deslumbra, disecciona. Y en la disección haya poder para crear, destruir y recomponer la realidad. Porque, una vez entendido el mecanismo, dejas de ser su rehén y pasas a ser su operador. El genio no se agota en acumular datos. Conocimiento hay de sobra, por eso tantos acumuladores terminan en pedantería, hinchados de información, incapaces de actuar. El verdadero genio es la alianza entre saber y movimiento, eso es virtud. Detectar la oportunidad, torcer la incertidumbre a favor propio y avanzar cuando los demás vacilan. El conocimiento sin voluntad es estéril. Quien lee 1000 libros y no hace nada se vuelve biblioteca, no genio. El genio estudia para golpear, piensa para ejecutar y camufla su movimiento bajo la apariencia de inevitabilidad. A ojos ajenos será suerte o destino, él sabe que es cálculo y diseño. Su arte consiste en volver natural lo improbable, inofensivo lo peligroso y necesario lo implacable. No temen al genio por lo que sabe, sino por lo que se atreve a hacer con lo que sabe. Conocer la grieta del rival y no usarla no amenaza a nadie. Verla, esperar en silencio y golpear con precisión quirúrgica vuelve imparable a quien lo hace. El genio camina de la mano de la astucia. No basta con ver el tablero, hay que mover las piezas. Ser llamado genio implica sospecha de trucos, armas ocultas y métodos heterodoxos, y con razón. Dobla reglas, rompe costumbres y escapa de jaulas hechas para hombres menores. Al rebaño eso le parece delito porque desnuda su fragilidad. Se aferran a las normas porque sin ellas no son nada.
El genio, en cambio, trata las reglas como herramientas, las curva, las quiebra o las desecha cuando dejan de servir a su ascenso. La realidad es amarga. El mundo no premia al más listo, sino al más astuto. Muchos hombres brillantes se consumen en la sombra creyendo que su luz bastará por sí sola. Pero la luz sin lente no quema. Hay que concentrarla hasta convertirla en fuego. El genio hace exactamente eso, afila su claridad hasta volver la llama, convierte la mente en arma y el sistema se estremece. Nada desestabiliza más que alguien que piensa sin pedir permiso y actúa sin pedir aprobación. Para él, las instituciones son humo y la autoridad, un disfraz de quienes tiemblan ante la pérdida del control. Lo tildan de peligroso, arrogante, incluso de loco. En secreto, lo envidian. Intuyen su superioridad pero no saben nombrarla. Susurran sobre sus métodos, incapaces de replicarlos. Así, el genio se vuelve espectro. Imposible de encadenar, atravesando muros que otros creen de piedra. Grábalo. El genio no es un asiento cómodo. Aísla. Extraña. Ver nítido te convierte en enemigo de los que aman la ceguera. Decir la verdad te enfrenta a quienes lucran con la mentira. Vive en tensión con el mundo, admirado y resentido, buscado y temido, y en esa tensión instala su trono. Los hombres siguen a quien lee la tormenta mejor que ellos. Pueden maldecirlo, pero obedecen al que convierte el desastre en fortuna. Imitan al que parece tocado por el destino, cuando su único don es coraje afilado por intelecto. Así gobierna, no por derecho ni herencia, sino por la fuerza de su percepción y su voluntad. La multitud quizá no entienda por qué se rinde, solo intuye un poder que desborda su existencia tímida. Si persigues el genio, rompe con las fantasías de virtud e inocencia. No busques ser querido por tu brillo, busca ser temido por tu claridad. No malgastes energía probándole tu inteligencia a los necios, úsala para superarlos. No colecciones aplausos, fabrica resultados. El genio no es espectáculo, es operación silenciosa. No mendiga validación, toma lo que vino a tomar. Este camino es peligro y soberanía. Porque el genio no pide, toma. No sigue. Marca el paso. No espera. Talla el mundo. Y cuando susurren que ese poder debe ser ilegal, sonríe, aciertan. El genio es un delito contra la mediocridad, y el único pecado mayor que cometerlo es rehusarse a hacerlo. La mayoría se aferra a una ilusión. Que el genio se reconoce y se recompensa por sí solo. Imaginan una meritocracia donde la brillantez asciende por gravedad y el talento reluce como oro aún en plena oscuridad. Esa fábula la escriben los gobernantes para mantener dormidos a los ambiciosos. En la realidad, la brillantez sin estrategia es solo un blanco iluminado. La manada castiga a quien los hace sentirse pequeños, el Estado destruye a quien desnuda sus mentiras. Por eso el genio necesita más que luz, astucia e implacabilidad. Debe dominar el teatro de las apariencias tanto como la maquinaria que opera debajo. No basta con tener razón, hay que ser intocable. El ave más lista que canta demasiado alto es la primera en caer. El genio, en cambio, disimula, cubre su brillo con humildad, lo enmascara con obediencia y espera el instante en que puede desenvainar sin coste. No lo confundas. Ocultar no es debilidad, es poder aplazado. El zorro no sobrevive por rugir como el león, sino por deslizarse invisible entre la hierba. El león que se muestra temprano recibe flechas. El genio aprende esta artesanía del ocultamiento. No exhibe su saber. Lo entierra como tesoro y deja brillar algunos fragmentos, suficientes para desarmar sospechas, nunca para revelar su arsenal completo. Quien lo ve lo juzga ordinario, inofensivo, quizá ingenuo. Esa ilusión es su escudo. Mientras lo subestiman, él observa, disecciona hábitos, archiva debilidades. Y cuando llega su hora, su lucidez cae como trueno. Veloz y devastadora. Quedan aplastados antes de comprender que ya estaban en guerra. El poder tiene un compás que el genio domina: silencio, observación,
preparación y golpe. Actuar sin ritmo es actuar al azar, y el azar es suicida. Un gobernante no malgasta la crueldad, la hace rápida, eficaz, memorable. Del mismo modo, el genio no derrocha revelaciones, calcula el momento de mayor impacto, ese que desestabiliza rivales y consolida su ventaja. Por eso los de ingenio menor parecen más poderosos en público, lo exhiben todo de una vez, en un fogonazo de desesperación. Su brillo es pirotecnia, deslumbra un segundo y se olvida. El genio no es un fuego artificial, sino una brasa que avanza y lo consume todo. No vive del aplauso del instante, talla el destino de décadas. Su poder no reside en ser visto, sino en volverse inevitable. Recuérdalo. Si quieres parecer un genio ante el mundo, primero tendrás que rechazar lo que el mundo llama genio. La sociedad lo encierra en figuras inofensivas. El erudito domesticado, el poeta raro, el profesor distraído. Son jaulas elegantes para neutralizar mentes peligrosas. El genio real no es extravagancia, es estrategia. No es tierno, es letal. No es despiste, es cálculo frío y voluntad deliberada. Aceptar la etiqueta ajena es dejarte sin garras antes de que te crezcan los colmillos. El verdadero genio se define a sí mismo, rehúye las categorías y convierte a los demás en cautivos de su silencio. Sabe que el aplauso de la multitud es veneno. Te obliga a jugar su juego y a medir tu valor con su vara. Él solo compite por un premio, el dominio. Todo lo demás es ruido. Las masas tiemblan ante una mente que no está en venta. No entienden al hombre que actúa sin sed de aplausos, que piensa sin pedir validación, que avanza sin dar explicaciones. A ese hombre no lo llaman solo inteligente. Lo perciben incomprensible. Y lo que no se comprende, se teme. En ese terreno crece el genio. Es más seguro ser temido por tu claridad que amado por tu encanto. El amor se evapora cuando estorba, el miedo dura mientras el poder es real. El genio no gasta su energía cazando afectos. Forja un aura que impone obediencia. Puede sonreír, halagar o parecer humilde, pero bajo la máscara todos intuyen el filo. Obedecen no por admiración, sino porque, en los huesos, sienten que oponerse es inútil. La verdad incómoda es esta: el genio exige sacrificio. Pensar claro es cortar ilusiones, y las ilusiones son el refugio del común. Ver la realidad te deja solo en un mundo dormido. Perderás amigos que te querían ciego, perderás amantes que prosperaban en tu debilidad, perderás aprobación porque tu lucidez hiere sus fantasías. Ese es el impuesto. Y, sin embargo, en esa pérdida se gana todo: libertad, poder, soberanía. El que se aferra a la comodidad muere anónimo, el que abraza la claridad graba su nombre en la historia. ¿Qué eliges? ¿Ser querido por tu mediocridad o temido por tu brillo? ¿Ahogarte en aplausos o gobernar en silencio? Decide, pero entiende, la historia solo conserva a quienes prefirieron el poder sobre la comodidad. No persigas el prestigio de inteligente. Hazte intocable. No busques brillar. Arde. Tu conocimiento no es un trofeo, es un arma que redibuja el campo de batalla. Te dirán inmoral, criminal, monstruoso. Déjalos. Ese juicio es el llanto de los débiles ante la fuerza. El genio no es pureza, es soberanía. Es ver lo que otros no ven y moverse mientras ellos tiemblan. Se siente ilegal porque rompe el pacto secreto de la mediocridad, ese acuerdo de ceguera que mantiene unidas a las masas. Rompe ese pacto. Rómpelo sin piedad. Y cuando retrocedan con miedo y envidia, sabrás que venciste. Ya no perteneces a ellos. Eres algo mayor. El ascenso al genio no deja cuerpos, deja ilusiones muertas. Para subir, debes degollar las mentiras confortables, que la verdad es sagrada, que la moral es universal, que el éxito se consigue por equidad. Son grilletes forjados para atarte. Los poderes de turno las predican porque mantienen dócil al rebaño. Dispuesto a pagar, a guerrear, a arrodillarse ante símbolos incomprendidos. El genio corta esas cadenas con acero frío.
No adora la moral, la emplea. No defiende la equidad, aprovecha su candidez. No se agarra a la verdad, curva la percepción. Por eso, a ojos de la masa, parece monstruo. Sin embargo, es irresistible, porque el poder atrae incluso a quien lo maldice. No te engañes. El conocimiento jamás es inocente. O se arma, o se desperdicia. El genio une saber y ambición como hoja y empuñadura. Sin ambición, el saber es papel, frágil, olvidable, irrelevante. Con ambición, es acero, cortante, definitivo, inolvidable. Los gobernantes siempre temieron al filósofo indócil. Sócrates fue ejecutado no por falta de sabiduría, sino porque su sabiduría no admitía dueño. Galileo fue amenazado no por ver la verdad, sino porque esa verdad minaba el altar de los sacerdotes. El genio inquieta al poder, salvo que se vuelva poder. Por eso el sabio no persigue solo la verdad, la posiciona como instrumento de dominio. De ahí su rareza. La mayoría se conforma con tener razón. El genio solo queda satisfecho cuando tener razón sirve a su conquista. Los hombres no juzgan la realidad, juzgan el decorado. Un gobernante puede ser débil, si aparenta fuerza, obtiene sumisión. Puede ser cruel, si escenifica clemencia, recibe elogios. Puede ser corrupto, si posa como devoto, lo veneran. El genio domina esta ley, separa su lucidez privada de su disfraz público. Sabe que enseñar la mano es perderla. Fabrica imágenes, relatos y reputaciones, ilusiones precisas que cubren su naturaleza. Sonríe mientras calcula, halaga mientras disecciona, bendice mientras afila el cuchillo. En ese escenario, gana antes del primer acto. La manada predica autenticidad, el genio entiende que la autenticidad sin estrategia es suicidio. Mejor ser llamado falso y seguir vivo que sincero y caer. La apariencia es armadura, la realidad, la hoja escondida. Pero la máscara, sin tiempo, se fractura. Golpear pronto es rebelarse antes de tender la trampa, golpear tarde es regalar la ventaja. El genio mueve ficha cuando la necesidad lo exige, cuando la oportunidad susurra, calcula, espera y ejecuta un golpe que parece inevitable. A eso el público lo llama destino, en verdad es cálculo con disfraz de fatalidad. La suerte no es más que preparación encontrándose con oportunidad, y oportunidad que solo ven ojos entrenados para notar lo que otros omiten. El arte del genio es colocarse de tal modo que la fortuna parezca obedecerle. También hay crueldad en el genio, pero es la crueldad de la claridad. Ver las cosas como son implica asumir que la mayoría es débil, cobarde y desmemoriada, te traicionarán si conviene, te adularán cuando pague, te dejarán caer cuando tropieces. El genio no se amarga, anticipa la traición, se prepara para el abandono y reemplaza la lealtad cuando colapsa. La lealtad dura mientras es útil, se usa, se premia y se descarta cuando se vuelve veneno. Esa frialdad no lo deshumaniza, lo vuelve soberano de su propia humanidad. Escucha con atención. El genio no es un sillón de comodidad, es un frente de guerra. Cada día hay que volver a afilar el borde. Te ablandas, te oxidas. Vacilas, el rival entra. Confías a ciegas, sangras. El genio exige guardia permanente, estudio incesante de las personas, lectura continua de los desplazamientos del poder. No es un don, es un régimen. Las masas sueñan el genio como chispa, el genio lo conoce como hoguera que debes atizar o muere. Lee con propósito táctico, observa buscando patrones, reflexiona para armarte con recuerdos que funcionen como armas. Su mente es bastión, siempre vigilado, siempre abastecido, siempre listo para el asedio. Y, sin embargo, dentro de ese bastión habita una libertad secreta. El genio no carga cadenas de ilusión, ni grilletes de aprobación, ni cuerdas de mentira. Cruza el mundo intacto, imposible de manipular, difícil de quebrar, mientras el resto vive preso de la apariencia. Es quien escribe el libreto, dirige la escena y reparte los papeles. Por eso su nombre circula en susurros, miedo y reverencia. Saben que es distinto,
salió de la cárcel y volvió con las llaves. Lo llamarán peligroso, inmoral, criminal, pero cuando el desastre llegue, irán a buscarlo. Porque, una vez que el genio aparece, no se le puede ignorar, arranca obediencia incluso a sus detractores. Muchos confunden genio con talento. El talento solo ejecuta dentro de líneas ya trazadas. El músico talentoso interpreta notas ajenas, el erudito talentoso construye sobre cimientos que no se atreve a cuestionar. El talento es obediencia maquillada de excelencia. El genio es ruptura, redibuja fronteras, compone notas nuevas, derriba fundamentos viejos. El talento implora aprobación, el genio persigue dominio. Al talento lo celebra la multitud, al genio lo temen los gobernantes. Por eso casi nunca se lo aplaude en su tiempo, desordena el mecanismo que reparte aplausos. Se le rinde culto cuando ya no amenaza. No te confundas. El genio vitoreado en vida o fue domesticado hasta volverse inofensivo, o escondió tan bien los colmillos que sus enemigos lo adoptaron como mascota. Si llegaste hasta aquí, deja de mirar y empieza a mover piezas. Hoy rompe una cadena y define un gesto para cortarla. Sin permiso. Sin excusas. Comenta, ¿qué cadena rompes y con qué movimiento? Escribe, acepto el filo. Suscríbete y activa la campana.